punika adalah petugas sané tangkil titiang wau, siaga masan lunga. Ring Prabu Ida Sulinggih, raris dané pemangku. Ring sor dados walaka. Bukan, ambil Prabu nih, ya, bisikan. Bagian basa, Ida ring Batu Yan. Durus sampun margiang puniki, Ida. Ané dajang nika. Nah, nika ampun. Raris mangkin raya banten tebih. Pak Jero. Jadi, di dalam, ini pelayannya. Nama-nama Jero. Bapak atau saudara kan? Taler tunas titiang malih jebos majeng ring angga jaga baya, mangda wénten taler mundut pasaréan Ida. Tumpang salu. Sané wénten. Petugas sané tangkil titiang wau, siaga masan. Kalau penembak, Tunas titiang malih jebos. pinaka pangénter ring Bapak Angga. Kereta, kereta masuk ke belakang dulu. Semeton titiang Banjar Kwanji Kaja lan Kelod sané polih bawangan. Dados pundut lancingan Ida. Niki lancingan Ida, kapundut angga griya, merti sentana sareng sami. Rajin mriki pundut. Sampun dados diangkat. Kenehang ring kereta. Stop, stop, stop. Lebih stop, stop. Semeton sané muat utawi mundut prajalan lan sané tiosan nika, dados mawargi lunas. Sampun, sampun niki cakep, sampun cakep niki. Ayo, yén sampun cakep, semeton titiang sané mundut lelonték, sané paling ajeng nika dados mawargi. Durus, mawargi, durus. Semeton titiang saking Jagabaya, sané nénten madué omongan, malih jebos, sané jebos, semeton titiang sané ngarepatno. Kabel, kabel. Stop, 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 stop. Senyum, Dek, senyum, Dek. Ijak. Ayo, semeton tiang, seksi perlengkapan. Pak Rayu, Mas Petang. Pinakian. Pidawat kita sampun galah ngraga, nggih. Sampun ngaturan galah ngraga, nggih, semua. Pak Yan, niki, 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 Pak Yan.